zachitika chaku Blantyre uku chakumadzulo komwe kuno ngakhale tikuyankhula pano dada Peter Mutharika ndi zonetu wanyamuka kuchoka ku Blantyre kubwerera ku Lilongwe kumene amakhala ku nyumba ya boma Mtunthama State Lodge State House limeneyo ndithu ndi wakumana ndi zinthu makamaka chapamdeka ku Blantyre kumeneko. Izi zisanakonzekere fans basi kungomukonda ndi kunalitu kuimba ayime dadro mweyo ayime kuipatsa moto kumanota munthu amakondedwa ruita tiyeni tionere limodzi mmene zinalili pamenepa kena kutipitiza nkhani yathu tikambeko ziwiri zitatu makamaka lero liso kuna zazungulira ku zinthu zokhuzana ndi Peter Mutharikayo. Chabwino mmene taonera pamenepo haifazi kuipatsa moto kunena kuti amafunitsitsa kuti iye aime ayankhule koma nanga mukudziwa anthu amakhala kuti ali pa ulendo wautali from Blantyre kukafika ku Lilongwe ni nthawi sikugwira kuti aime apa ziyankhula pena paliponse ndi kuti akafika tumawa lakelo tumwayione fake mwina amazango yankhula ngati achitika kosomwayi chapathanke paja ku Lilongwe chakwere a 36 kwa mazema pamene paja petroda kenako ndikuzayankhulako ngati pali mpatoti apange zimenezo ndemwe beko mangofunso tino ku Blantyre zokhala bwanji apita ku Lilongwe chuchitika ndi chani kodi here we are lost ati tasokonekera apa zokhala bwanji. Chabwino nkhani ndionena kuti mukumbukira zoti Peter Mutharika anapita ku South Africa kukapanga zinthu zake za private kumene kuchoka ku South Africa anadzafika ndithu masiku apitawa natafika notsopano ku Blantyre kumeneko ku Chileka International Airport atibakile Mlozi International Airport nde basi noto anakakhala ku nyumba ya boma I think ija imatchedwa kuti Sanjika State House amatero ya kusanjika nde anakakhala kumene kuja basi ndikupezeka zonena kuti kupumulako basi zitolere pang'ono nanga sima ulendo ndomono amapangano zilinganizo zono anyamukeno lero azibwererano ku Lilongwe chifukwa choti nyumba ya boma imene kumene kuzikhala president I think mokhazikika kumene akukhale ku Lilongwe capital city ndekuti ndi Mtunthama State House ija kapenapo ku State House kwenikweni ku Kamuzu Palace ndeko paja ku Kamuzu Palace anzathu waro paja adapange adayipitsirako nkupanga kuzawo nde kumene kuchakwa kuti kuli zina ndi zina zomwe afuna apangadi just akonze bwinobwino kenakono Peter Mutharika azipita kumene koko ndamakhala ku Mtunthama State House yomweno ili chamkatikati ndithu mwatauni muja kuliso nyumba ya boma chakumeneko ndithu koma ndikoti bende ndikwaphebe amakhala kumeneko basi namagwirira ntchito yakenso kumeneko nthawi zambiri. Zimene zinthu zomwe zikuchitika tsopano kubwerera kumeneno amakhala ngati base yake yeniyeni ndi munjira ndimene akumana ndi zimenezi anthu omukonda kunoti yayi pandeka pamenepo ku Blantyre anangosonkhana kana auza ndana kubwira ndi basi sonkhana aneli kulali ayime komano maziwa kati akambakale nkhani za mabize zimenezo. Okay, chabwino saini yabwino yonena kuti at least uli ndi anthu ena ake amene amakukonda mdzikomo ngati president fa tidaonako mbuyomu history is the best teacher akutero tupaja kuti ena ake amagendedwa miyala akadusa momwemo kudusa ndi makonvo yawo koma ndi kuti amadusa mothamanga kwambiri chifukwa chonena kuti chani kuthawa tu miyala
akatiri kugenda ndithu basi ngati akuthamangisa kalulu basi kugenda miyala zosakhala bwino kunkuwiza munthu ena ake tikudziwa kuti inuyo mukudziwaso kuti tikukamba za ndani amenewo chaposa chidapo mpa miyezi yapitayi akhala akumana ndi zinthu ngati zimenezo koma iwe ndikumakumana ndi opposite of that anthu kukuyimbirano nyimbo zabwino chani kukuvinira ndikukhoza kuonabe kuti yayi kuyenerabe kukhala ndi odala rumwa njira ina yake mmene zimakhalira part of life adayimba kale Dan Lu chabwino apano tikufuna tikupatseni makamaka zomwe zimazungulira mama wawo mama wauto ndi zonena kutino kumazungulira nkhani zonena kutino kupadusano pano miyezi itatu ifeyo chipangireni chisankho ja pa 16 September 2025 tikawerengadi neti zona 16 September kinakono 16 Jan Oktoba mwezi umodzi 16 November miyezi iwiri 16 December miyezi itatu lero ndi pa 19 ndekuti tadutsa ndi masiku omakwanaso kodikanda I think ndatatu amenewo mwayiona 3 months ndikuzabwera ndekutino 3 days chabwino ndi apapa ngakhalibe analasanalombire fo adayambogwira ntchito kuyamba pa 4 October 2025 komabe tinganene kunoti kungodziwika zona kuti tasintha ulamuliro moyo wanu akhala uli bwanji kodi magayi inuyo kuti Amalawi amene mukuonera moyo wanu akhala uli bwanji chisinthireni utsogoleri umenewu 3 months mukuona bwanji kodi zikusintha kapena sizikusintha ayi nde awaro anabwera ndikumagawana makamaka awaneni mafanza ku DPP awa awa ndi makadeti aja amatero kuli zambiri kuli zimapeji zambirimbiri za makadeti a DPP ndetu apa makamaka uyuso ndi mmodzi mwa makadeti amenewa koma ndi munthu wankulu ndithuyu dzina lake ndi Julius Zimwanda Miti anapezeka zoti analemba zotere akuti in just 3 months with nkulukuta moyo cement prices reduced by 17.5% 40,000 to 33,000 akunena kuti miyezi itatu yokha ndi nkulukuta moyo akulamulira cement mtengo wake wapeze kuti wasintha ndithu kutsitsidwa ndi 17% kuchoka pa 40,000 kufika pa 33,000 Maize prices is selling at 50,000 from 100,000. Akuti chimanga chigula pa 50,000 kuchoka pa 100,000. Next week, the dollar will be trading at 2,500 at black market from 5,000. Akuti wiki yamawa ndoti dollar ndeidzika gulitsidwa no pa 2,500 kwacha kuchoka no pa 5,000 pamene inali pa black market pamenepo. Fuel reserves in Onokma reservoirs. No press conference, no global trotting. Akuti wakhala ndekuti no mafuta ndoti tili ndi mafuta okwanira ma filling station kubweraso ndekuti kumene masungidwaso mafuta kunkhokwe za mafuta athu mdziko muno kumene makumasungidwa mafuta kumene kosokonera kuti yayi kunoki ma reserve ina iliyonse nkhokwe iliyonse kwasungidwa ndithu mafuta agalimoto osati ma press briefing yayi zutivuta kuti tikonze vuto la mafuta ayi zimenezo ayi. Malawians made the right choice in September. Chakwera akanati paronse akuti Amalawi to anapanga chisankho chabwino mu September fwa chakwera ndakanatani akanati paronse. Ndefu magayi makadeti amene amangogawana zimene zimasamba mchezo munamanyadilana ndemu kudziwabe kunena kuti yayi amayipatsa moto nangasi ndi nkhani za chipani chawo mtsogoleri wa chipani chawo ndeta amene pamakhala kushayina ano kushayinira anzawo aja aku MCP aja amamenyana pamenepo ndi mawu nkhondo ya mawu pa Facebook upo makadeti aku DPP ndi anyamata aku MCP amenenso nawo samakhala ira kuombana ndi mawu akavungirana chani mgemulana za zambirimbiri ndi amagawana zimenezi tingakambepo zotani pa zonse zimene akamba zamagayi ndifakira kuuza kuti zichoka kwa makadeti ndesiri uzozonena kuti kodi izi ndi zoonadi koma mtengo wafe wa simentiwo ndese ndifasina kapanga cheki koma ndinangova zoti unatsikadi chimanga chonso chinatsika koma zoti chili pa 50 pini kaya mwina madera enawo komano ku Lilongwe kumene timakhala ife chinali pa 65,000 I think komano chinatsika ndithu ifa china chimathamangira cha ma 80 nthawi imeneyo kenako chatsika kufika pa 65,000 dola imene akuinirayo pa black market ipo nde tisanamepo sina kapange ko check kuti no pa black market maleta kuyenda bwanji komano sizoti angafika akuti zichitika wiki amawa nde izizi ndi zinthu zonena kuti no how sure are you
simungathe kuzozorwika amawa zichitika motero akuti izigulisa pa 2500 I think ili pa 3000 chakuti singakhale 2500 paka nali panopa ndati zichitika wiki amawa azomango yankhula zizongo ikokomezera magaya wawa zamafuta ndeya taonabe kuti no mahiwa ajajo ukandithu ma filling station ndeti khoza kukamba zoti inde zimenezo I think zikuthekako ngakhale anthu noyang'anira za kumbali imene yakumafuta energy ndi chanchanchana ajeni mathanga anakamba kuti ayi mavuto ndoti tikuyesetsa kuti tikonze sitinakonzeretu yayi koma tangokoza mwa temporary tikufunika tikipezende kuti no solution yokhazikika tangokonza mongopangira kuti panopa basi mongogwirizira choncho sitinakonza koma tikuonetsa kuti tikonze zimenezo nde that's what we can say. Funso ndi lomwe lija magayi inu moyo wanu wakhala uli bwanji chitengereni udindo wopita mthalika chimuchotsereni chakwera pa mpando okay ineyo kundifunsa ineyo ndi moyo wa ine ndoti sindingachite kunena kuti no uli perfect china chilichonse chili bwinobwino komano ndilibe ndalama chimene ndinganene chimenecho ndalama ndi ndilibe chimene ndingakambe ndichionena kuti no moyo wanga kuchotsa achakwera pa mpando kuyikapo apita mthalika kuyika ulamuliro wina moyo wanga chimene chinabwerako moyo mwanga ndi chiyembekezo chimene chinkasowekera nthawi imeneyo mulamuliro wa achakwera nthawi ina iliyonse umakhala munthu osakhazikika kuti kodi no leroli apanga ziganizo zotani lero kodi awawa sangatigwetse one day satigwetsa lero kuchitika zotani ngati zimenezozo pona kumakhala moyo jonoti you are not certain about your life suli sure kuti no moyo wako uzilowera kuti ndi chiyembekezo chinachoka ndi moyo opanda chiyembekezo umakhala moyo otayika kwambiri komano kubwera no kwawa apita mthalika timakhala pasi ndikungokhala noti lini munthu amene akuyendetsa zinthu zendi mu nthawi yake zilongosoka kwa ineyo ndikuti ndilibe nthawi yonena kuti ndizilimbana ndikumalingalira kuti kutsogolera apanga zotani lero ayankhulaso zotani lero makhala kuti china chilichonse chikhala chili bwinobwino mu nthawi yake for amene akutiyendetsawo ndi anthu onena kuti no akudziwa zomwe akuchita chomwe ndikutanthauza nchonena kuti ukakwera no minibus driver ndi ukuzozonena kuti samadziwa kuyendetsa galimoto umakhala munthu wanjenjenje sumakhazikika umasowa mtendere mwayiona komano ukakwera kuti notono muli drive oti ngodziwa umatha kukhala pasi ndikumagona bwinobwino mmene muja kudzozoti ukafika kumene kupitako mwamtendere uli safe ndi mmene no ngati pali chimene chasintha pa moyo wanga ndi chimene chocho inu mungatiuze zotani zimene zasintha pa moyo wanu 3 months imeneyi magayiwa akulamulira kapena sizinasinthebe zili chimodzimodzi tiuzenitu mu comment section kwa molemeza maganizo anzathu akuti